Ndikulandileni abale okondedwa kulingaliro la usiku wa lero, usiku wa pa 22 May 2022. Okondedwa, mu usiku wa lero tipitirizabe kuphunzira mawu a Mulungu pamutu omwe uja onena kuti kubweretsa chowawa m'moyo wa munthu kumabala matsoka. Simungapeze mtendere ngati ena akukudandaulani. Ndipo mu usiku wa lero ndi phunziro namba 8 limene likuchokera pa 1 Samuel 19 kuyambira ndime yake yoyamba mpaka na ndime ya namba 12, ndiponso mkatikati mwa ndime ndidzawerenga 1 Samuel 31 kuyambira ndime yoyamba mpaka na ndime ya namba 6. Koma pakali pano ndidzangowerenga 1 Samuel 19 kuyambira ndime yoyamba mpaka na ndime ya namba 12. Mawu a Mulungu mchichewa chalero akuti, Sauli anauza mwana wake Yonatani ndi nduna zake zonse kuti aphe Davide. Koma Yonatani anamukonda kwambiri Davide. Choncho anauza Davide kuti, abambo anga Sauli akufuna kukupha. Tsono uchenjere. Mawa upite ukabisale ndipo ukakhale komweko. Ine ndidzapita ndi kukayima pafupi ndi abambo anga kumunda kumene iwe ukabisale, ndipo ndidzayankhula ndi abambo anga za iwe, ndipo chilichonse chimene ndikamve ndidzakuwuza. Tsono Yonatani anakanena zabwino za Davide kwa abambo ake Sauli, ndipo anati, mfumu, musachimwire mtumiki wanu Davide. Sanakuchimwireni, koma amakuchitani zabwino kwambiri. Iye anayika moyo wake pa chiswe pamene anapha Mfilisiti uja. Choncho Yehova anachita zazikulu popambanitsa Israeli pa nkhondo. Inu munaona zonsezo ndipo munakondwera. Nanga nchifukwa chiyani mukufuna kuchimwira munthu wosalakwa pofuna kupha Davide? Sauli anamvera mawu a Yonatani ndipo analumbira kuti, pali Yehova, Davide sadzaphedwa. Pambuyo pake Yonatani anayitana Davide namuwuza zonsezi. Choncho Yonatani anabwera naye Davide kwa Sauli, ndipo ankamutumikira Sauliyo monga kale. Panabukanso nkhondo ina, ndipo Davide anapita ndi kukamenyana ndi Afilisiti. Iye anawakantha mwamphamvu kotero kuti Afilisiti anathawa. Tsiku lina mzimu woyipa uja unafikanso pa Sauli. Nthawi imeneyi nkuti Sauli uja ali mnyumba mwake, mkondo uli mdzanja lake, ndi Davide akuyimba zeze. Sauli anafuna kumubaya Davide ndi kumukhomera kukhoma, koma Davide anapewa mkondowo, kotero Sauli anakabaya pa khoma. Usiku womwewo Davide anathawa. Usiku womwewo Sauli anatumiza anthu ku nyumba ya Davide kuti akamubisalire ndi kumupha mmamawa. Koma Mikala mkazi wake anamuchenjeza nati, ngati usiku uno supulumutsa moyo wako, mawa udzaphedwa. Choncho Mikala anamutulutsira Davide pa zenera, ndipo anathawa ndi kupulumuka. Ameni. Okondedwa, mwa mawu a Mulungu amene tawerengawa titsogozedwa ndi kulingalira konena kuti kodi kukhalako amatero kuti munthu amene adakuthandiza, adakhala nawe mu nthawi yowawa, adadzipereka kotheratu ndi kumva zowawa zambiri chifukwa cha iwe, tsono iweyo m'malo moonetsa mtima wothokoza nkumamuchitira munthuyo chipongwe, kukhalako amatero? Ameni. Funso la mphamvu kwambiri. Ndi mtima wanji wotere, okondedwa, wausasamala zabwino zimene wena adakuchitirani, kuti anthu amene adafika pokhala nanu mu nthawi yanu yakakasi, adakuthandizirani mwina kuti mufike apa mudafikapa, kuti mukhale chimene muli lero, adagwira ntchito yakalavulagaga kwambiri zedi kuyima nanu mu zopweteka zambiri, ndipo mnyengo zina anzanuwo adafika kumva zopweteka chifukwatu cha inuyo, chifukwa chofuna kutukula moyo wanu, chifukwa chofuna kukhala nanu mu ubale, adapwetekedwa kwambiri, mwinanso adafika poyika moyo wawo pachiswe chifukwa cha dzina lanu, chifukwa cha ubale ndinu, chifukwa cha kukhalirana bwino, chifukwa chonena kuti mutetezeke. Adachita zamphamvu zambiri zimene mbamba mtheradi mudafunika inu muthokoze, mudafunika inu mudzisamalira ubale umenewu, mudafunika kuti inuyo mmutu mwanu chisafufutike chimenechi. Koma taonani, m'malo mwakuti mukhoza kukhala nawo mu ubale wotere, lero mukuwachitanso chipongwe. Kukhalako amatero, amatero okondedwa. Funso lili kubwera pakuona zimene anthu mdziko muno timakhala kuti tikuchitirana pa gawo lokhudza dziko, pa gawo lokhudza mabanja, pa gawo lokhudza maubale. Zimene ndikunenazi zimachitika. Mafunso awa m'mitima ya anthu ambiri alimo. Pa gawo lokhudza dziko, ngakhale ndale kumene, zimatha kuchitika okondedwa, vanthu kugwira ntchito pamodzi, vanthu okondedwa kutipulira limodzi mzochitika. Wina akangoti zake zamuyendera, amayamba kukhala ndi mwano, m'malo mokuti adzikhalanso mubale ndi aja adali nawo dzana. Okondedwa, amatha kumaona anthu aja anga azule, anga opandanso nzeru, ndi kumachita zipongwe zambiri osawalabada, ubale nkuthetsa, mafoni osamayankha, osamawalabadako, osakambakonso nzabwino za iwo amene ati popeza moyo wawo wasinthika. Kodi kukhala amatero? Amatero okondedwa. Ndimati ndikuchenjezeni abale muli maudindo inu lero, kunena kuti mudzikumbukira iwo amene mudali nawo dzana, misonzi yawo pa chipongwe chimene mukuwachita lero mudzabwezeredwa ndithu. Yehova sangasekerere kuwatenga nzanu wenanga makasu, kuwatenga nzanu wena ngati opanda nzeru, kufuna kungofuna kuti moyo wanu upite patsogolo. Kodi kukhala amatero? Ndi m'malo monena mawu akuti zikomo, m'malo momkhala nawobe mu ubale, m'malo momacheza nawobe, koma tinkuyamba kuwachita chipongwe, kuyamba kuwanyoza, pafupifupiso kufuna kuwapha kumene. Kodi kukhala amatero? Amatero? Kodi ndiwolotse nkakutafune? Kodi ndi moyo umene tinafuna tidzikhala mdziko muno? Kodi pa zimene mchitazi Yehova nkukondwera? Sadzakubwezerani kodi chopweteka mukuchita wena osala kwachi? Zoterezi zimatha kuchitikanso m'mabanja. Ulendo wa banja ndi kuyambira limodzi okondedwa. Winayo alibe kena kalikonse, bamboyo alibe kanthu komwe, mayi ndi kuvutika okondedwa, kusiya ulemerero wake, kusiya zake zonse, ndi kuvwivwinizika mu minyozo ya mpiri, kuvwivwinizika mu ntchito ya dzaoneni ngati ali kundende, kugwira ntchito ya kalavula gaga, kudzimana kosanena, ncholinga choti apate kachuma. Atapata lero akudya mahule. Mayi uja adamtaya, mayi uja adamswaya, akungolira misonzi. Lero adapeza mkazi wina amene akukadyerera thukuta la wina. Kodi kukhala amatero? Suja mudali naye padzana ino, mwasintha poyerayera, mukumunyoza sitaipi yanu, mukumchita chipongwe lero. Magalimoto ogula nanu limodzi okondedwa, munthu akuyenda phasapasa kupanda kena kalikonse, inu muli nkunjoya mdziko muno. Kodi kukhala amatero? Amatero? Kodi Chautayo angakusekerereni? Kodi mtendere mungaupeze? Simesa munafunika muthokoze inu, simesa munafunika mudziyamika inu kuti zoonadi palibe wina amene adaonetsa chikondi mu nthawi yanga yakusowa. Lero ndi mayi amene malo monena mawu akuti zikomo mchikhalidwe chokoma, lero mukumvetsa kupweteka kumpaka chitedze munthu. Kodi kukhala amatero? Zomwezi zimachitikanso m'maubale a anthu osiyanasiyana. Padzana adali limodzi, amacheza limodzi, adathandizana kwa dzaoneni. Okondedwa, winayo atathandizika, zifika kuti zamuyendera, moyo wake ukuyenda bwinobwino. Okondedwa, adasintha mawanga, lero lino akuyankhula mwano, adawabuloka, sachezanso ayi, kuchita kuonetsera poyera chimtima chosayamika. Mmalonso moti mwina atangokhala osamayamika nkhasako, koma lero watembenuka, akuyankhula zoyipa za amene adamuthandiza dzana. Lero watembenuka, akumenyananso ndi amene adamuthandiza dzana. Lero watembenuka, wayamba nkhondo tsopano ndi amene adamuthandiza dzana. Kodi kukhala amatero? Ndi mtima wanji wotere mukuonetsa, okondedwa? Chipongwe chiposeya, pakuti sufiti umenewo, okondedwa, onyoza iwo amene adakhetsa thukuta, adayika moyo wawo pachiswe, adavutika, adasautsika chifukwa cha inuyo. Mwinanso pena ali kunyoza makolo awo amene adawavutikira, amene adakhetsa thukuta, adasautsika nthawi ndi nthawi kuti moyo wawo ukhale wathanzi, kuti moyo wawo ufike apa. Adaluza chuma chambiri. Lero makolo amenewo, lero abale amenewo akutengedwa ngati zitsotso, fumbi, nyongolotsi m'maso mwawo, salabada ndipo sawathandiza, sawamvera. Adapaka mayina ndi fiti, zianthu zopanda pake, zianthu zosamva, sacheza nawonso. Kodi kukhala amatero? Kondedwa, mati mudziwe kunena kuti kumeneku ndi kuyipa mtima. Okondedwa, Mulungu sangakusiyeni ayi. Mudzilingalira funso ili kuti kodi mukuti Mulunguyo angakusiyeni pa chikhalidwe chanu choyipa chotere? Mukuti Chautayo kumwamba angakhale chete ndi chipongwe chimene mukuonetsachi, ndi kusayamika kumene mukuonetsako, ndi nkhanza zimene mukuonetsachi, ndi chipongwe chimene mukuonetsachi? Mukuganiza kuti kumwambako Chauta angakhale chete nkukusekererani? Zosatheka, zosatheka. Okondedwa, tinene mosapyatira pano kuti ukuku ndi kuyipa mtima, ndipo Mulungu sangasekerere, ndipo mudziwe kuti iye adzakubwezerani ndithu, ndipo mathero anu adzakhala ochititsa manyazi ngati simulapa. Zilinda nthawi, amene zilinda nthawi. Chimtima choyipa chotere, chimtima cha chipongwe chotere, Yehova sangasekerere. Yehova ndithu mbamba mtheradi sangangokusiyanisiyani, adzakubwezerani ndithu, ndipo mathero anu adzakhala ochititsa manyazi ngati simulapa. Zilinda nthawi, zilinda nthawi. Mudzilingalirakonso za chimenechi. Chipongwe chochita munthu wina sizabwino. Mawu amene tawerenga akupherezera kulingalira kwathu kotere kuti Davide adafika podzipereka kumenyana ndi Afilisiti kwa nthawi yayitali, ndipo pamene iye adadzipereka kwathunthu ndi nthawi imene Aisraeli amamenya ndi Afilisiti, kumene kudali chiwanga chawo Goliyati, chimene chidapanga demand munthu mmodzi wochoka mfuko la Israeli kuti akakumane pakati, amenyane face to face. Okondedwa, ku fuko la Aisraeli kudalibe mkata ndi mmodzi yense adalimba mtima kuti akamenyane nacho, popeza amadziwa kuti sangamulake, akhoza kuphedwa. Davide adadzipereka, ngati ndife ine ndifera Israeli, ngati ndife ine ndifera mfumu Sauli, ndipita ine ndikamenyane naye, ndipo Yehova akhala nane. Okondedwa, kudali bata lalikulu ku fuko la Israeli, kudali mantha. Zimene ankakanika onse kuchita, Davide kamnyamata kadayesa kudzipereka, ine ndichita, chitonzo chichoke ku fuko la Israeli. Kotero Mulungu adamutsogolera ndipo adamupha Goliyati. Ulemu udapita kwa Israeli, ulemu udapita kwa mfumu Sauli, ndipo mfumu Sauli idakondwera ninena, ukhala mnyumba mwanga ndikupatsa mwana wanga ukwatire, abambo wako sazikhoma msonkho. Poyambirira apa adaoneka ngati akuyamika, koma atamva chiyamikonso china chochokera kwa wanthu adayamba kuyipidwa naye, mpaka na Sauli kupanga pulani ndi kupha Davide. Davide wake ndi uti? Ndi amene adamtumikira, adapereka moyo wake chifukwa cha Sauli, adayika moyo wake pachiswe chifukwa chowombotsa Sauli ndi Israeli yense. Davide wake ndi uti? Ndi amene akumtumikira Sauliyo pena paliponse pamene Sauli angafune, akukhala ngati mnyamata wake, koma Sauli sakuyamika, akupanga pulani ndi kupha Davide. Okondedwa, simukuteronso kodi kuti iwo amene akukuvutikirani, ndipo iwo amene akuvutikirani, iwo amene amasamala za moyo wanu ndipo amakulemekezani, malo mowayamikira mukuwachita zipongwe, mukuwapekera mabodza, mukuwataya kuthengo, simukutchula dzina lawo lomwe? Izi ni zimene adachita iwo dzana, ndi zimene inu mukaopa simudachite. Ili na amene, okondedwa, adafika podziwala nayika moyo wawo pachiswe chifukwa cha moyo wanu. Mukukumbuka kodi zimenezi, kapena ndalama zakutsekani m'maso? Mukukumbuka zimenezi, kapena ulemero wakutsekani m'maso? Mukukumbuka zimenezi, kapena moyo wanu wa lero wakutsekani m'maso? Mukukumbuka zimenezi, kapena kuti popeza muli ndi mtendere lero mwayamba kuyiwala? Kondedwa, mu dziko lapansi timathandizidwa ndi anthu amene sikufunika konse kuwayiwala ndi kuwachita chipongwe ayi. Madandaulo awo ndi matsoka pa moyo wanu. Simungapeze mtendere ngati vena akukudandaulani. Simungakwanitse kuwapatsa zonse ayi, koma ubale wokha ngofunika. Mpaka na foni yawo kumadula lero limenelo, padzana mali machimachi, padzana mulibe kena kalikonse, munkatuwira limodzi, lero mudayiwala, mukugeya mwano lero kwaswaya ndi kuyamba mapulani ofuna ngakhale kuchotsa moyo wawo. Kukhala kwa matero, zina zikamawerenga m'Baibulo timaganiza ngati kuti sizichitikanso. Lero zikuchitika. Ndi kuyankhula pano pazi, wena achitira anzawo panopa. Zikuchitika magawo onse atatu nanena aja, zikuchitika ku dziko kuno, magawo a ndale, magawo a banja, magawo a maubale, ngakhale ku mipingo, pena paliponse m'midzi zikuchitika, m'makalabu zikuchitika zimenezi. Chimtima choyipa, khalidwe lachabe. Ndimvano, okondedwa, mwana wa Sauli Yonatani akuwakumbutsa bambo wake, "Bambo wanga, chakulwani mumtima nchiyani kuti mukhoza kukhala ndi plani yofuna kupha Davide? Suja Davide adayika moyo wake pachiswe chifukwa cha inu? Suja Davide adakutumikirani kodabwitsa? Mukufuna kupalamula Mulungu chifukwa chiyani, kupha munthu osalakwa?" Okondedwa, anthu ngati Yonatani omakumbutsa kwa anzawo amasowa, amasowa kanthu. Mtendere ukafika ka amakhala ngati alodzedwa, kachimakhala ngati chiyani, sinditha kumvetsa. Ndiyamika Ambuye chifukwa cha Yonatani, mzimu osoweka mdziko, mzimu osoweka mmakalabu, mzimu osoweka mbanja, mzimu osoweka paliponsepo, mzimu osoweka khale mzipani, mzimu wa Yonatani, moyo wa Yonatani wosowa kwambiri, wokumbutsa bambo ufumu. Kumbukirani, si uyu kodi uja adayika moyo wake pachiswe chifukwa cha fuko la Israeli, adayika moyo wake pachiswe chifukwa cha inuyo mfumu, amakutumikira nthawi zonse? Muli mpulani yoyipa yotere chifukwa chiyani? Chidali chilungamo ichi. Sauli adaoneka kutsutsika, pakuti nthawi zonse chilungamo chikayankhulidwa chimalasa mtima. Nchifukwa ambiri amakanika kunena monga mmene Yonatani adanenera. Ndimati ndikhale mu mzimu omwewo wa Yonatani okukumbutsani. Nonse amene mukuchita chipongwe anzanu lero, mukuonetsa mtima woyipa lero, ati poti zanu zidayenda, wena adayika moyo wawo pachiswe, adakuthandizani, musawachite chipongwe, ngosalakwa, chifukwa chipongwe mukuwachitachi mukupalamula Mulungu amene adawatuma kuti akuthandizeni. Musati ndalama zakoma, musati ufulu wapezeka, musati ndinu munthu amene muli pamwamba, ayi. Mukakhala pa msana pa njovu, musayiwale kuti kunja kuno kuli mame. Okondedwa, makwerero amene mudakwera kuti mukhale pamwamba ndomwewonso amene adzakutsitsani pansi tsiku lina. Kumakhala bwino ndi wanthu, misonzi ya wanthu imabala matsoka m'moyo. Bambo inu, chipongwe mukuchita amayichi chikubalirani matsoka. Abwana inu, chipongwe mukuchita anzanuchi chikubalirani matsoka. Mkulu iwe, chipongwe ukuchita anzakochi chikubalira matsoka. Okondedwa, inu nonse muli maudindomo, chipongwe mukuwachita iwo amene adakuthandizani mfike apa chikubalirani matsoka, ndipo mathero anu adzakhala ochititsa manyazi ngati wanthu otembereredwa. Musalize wanthu osalakwa, musachotse miyoyo yosalakwa imenenso mwatsoka lake idakuthandizani, koma mwayamba kulimbana nayo mpaka nakufuna kupanga plani yakuchotsa moyo wako. Kodi kukhala matero? Ali kuti Yonatani angakumbutse? Kodi awa ndiyamika Mbuye mwa uzimu omwewo ndikuyankhula mawu awa, kuti kapena mutati mwamva nkupewa izi nkulapa, chisomo chipitirire pa moyo wanu. Koma ngati mutaumitsa mtima, tiyembekezere tsoka kutsogolo, ndipo sizili patali, zikupezani, zikupezani. Okondedwa, adatsutsika Sauli, ndipo atatsutsika Sauli adayankhula mawu, saphedwa Davide, chifukwa Yonatani adakhulupirira mawu a bambo wake. Adakamtenga Davide ndikumubweretsanso ku nyumba yachifumu ndikumakhala nawo. Ali komweko nkhondo idabukanso pena. Davide wopanda mangawa, wopanda mangawa, adakatumikiranso mfumu yomweyo. Okondedwa, ndimamva chisoni kuti anthu ambiri amene amachitidwa chipongwe amakhala anthu opanda mangawa ndi anzawo. Mtima wawo ngongotumikira basi, mtima wawo ngongothandiza basi, koma amenewa nthawi zambiri amachitidwa chipongwe. Tamvani, chimzimu choyipa chidakhalabe mwa Sauli. Tsiku lina Davide akuyimba zeze lawo, chidatakasika chimzimu choyipa mwa Sauli. Nthawi imene kuti mkondo ndi mdzanja lake, adauponya mkondo waka kufuna kumupha uja amati samupha uja. Pokhala msilikali adalewa nathawa. Kodi kukhala amatere? Malingaliro anu ngongoponda anthu bena basi. Anthu mukuwapondawo ndi amene akutchinjirizani, ndi amene akubukitsa dzina lanu, ndi amene amadzipereka kuti inuyo mukhalebe chimene mulili, ndi amene adagwira ntchito yakalavula ngati akapolo kuti mukhale ndi zimene mukuseweretsazi. Ulenje wochita ndi bena, mukadya ndi bena, kukhala amatero? Mudasaka ndi mzimayi uja, lero mzimayi mudamtaya, mukudya ndi mahule. Chautayo akhale chete. Mudaziyamba izi ndi bena, lero mukudyanso ndi bena. Kodi kukhala amatero? Munkachita izi ndi anthu mulibe mayina nkomwe, lero mukuponderezanso omwe aja amene lidali thandizo lanu dzana. Kodi kukhala amatero? Simunabadwe pa mtengo anthu inu. Makolo vana adagwira ntchito yayikulu kwambiri zati kuti mukhale thunthu limene muli lero. Kodi nkumawanyoza motere popeza makwatira? Kumamvera za azimayi, kumanyoza makolo vanu, kumawatchula fiti amayi vanu. Sindidzapitanso kumudzi ine, sausiru ndi makana ine. Muuza amayi vanu, muuza abambo vanu. Inuyo amene muganize kumwambako Chauta nkumaombera manja, mwana wanga ndiwe duli katakwe pothera, angatero Chauta? Kodi Kuvutika konse kuja adakuvutikirani, mungabweze chipongwe chotere? Muyembekezera madalitso? Iwalani okondedwa, palibe wachipongwe wina aliyense amene adzayembekeza madalitso moyo wake, kulibe. Yehova sakondwera naye. Atathawa Davide kupita ku nyumba kwa akazi wawo, nthawi yomweyonso Saulo akutuma wanthu, kambisalireni, mamawa akhale maliro basi, kutanthauza kuti adatsimikizika mtima ndi kupha Davide basi. Ngakhale akundithandiza ndipitazo ntchito, ngakhale achita izi alibe ntchito, ineyo ndimponderezabe basi. Kumeneku ndiye kuyipa mtima, kusalingalira ndi kuthokoza wena, kumachita kudziwa adandithandiza inde, adachita izi inde, ndiye mutani, ndipondabe basi. Amatero kukhala, amatero kukhala. Ndimati ndikupatseni assignment usiku wa lero, mudzifunse funso mukakhala chete: kodi anthu amene mudali nawo dzana adayika miyoyo yawo pachiswe, lero lino akamakulingalirani mmene mukuwachitira, akukondwera nanu kapena akukudandaulani? Funso ili mudziyankhe. Pabanja, kodi akazi wanu, kodi amuna wanu amene mudali limodzi mulibe kena kalikonse, mwayenda mulimodzi, mwavutika limodzi, lero lino mwaphula zili bwino, kodi akukudandaulani kapena akukondwera nanu? Mudziyankhe. Anzanu amene mudali nawo dzana, mwakhala mukuyenda limodzi, akukuthandizani, lero lino inuyo mwatsogola mzochita, kodi anzanu aja ndi mmene mukukhalira nawo akukudandaulani kapena akukondwera nanu? Funso ili mudziyankhe nokha. Koma ndingokuwunikirani, ngati akukondwera nanu kuti mudakalibe mu ubale, mafoni muyimbirana, muli ndi mtendere, mupemphera limodzi, Ambuye alemekezeke ndipo madalitso sakata pa inu. Koma ngati mwayamba matama, mukudzimva ndikuyambanso kulimbana nawo ndikumawanyoza, mvula ya matemberero sikata pa moyo wanu. Sizitheka, sizitheka olo pang'ono. Okondedwa, mkazi wa Davide adamvanso chisoni ndi mwamuna wake. Mkazi wa Davide uyutu ndi mwana wakenso wa Sauli. Akuti, iwe mwamuna wanga ukakhala muno mpaka na mawa uphedwa. Ndawamva bambo wanga akuyankhula mawu kutumiza wanthu kuti akuphe, mpaka na kuatsitsira pa zenera a Davide ndi kuthawa. Koma mkufufuza kwa nkhani yonseyi, palibe olo chimodzi chimene Davide adalakwa choposa kukhala wotumikira Sauli. Palibe olo chimodzi chimene Davide adalakwa choposa kukhala opereka moyo wake pachiswe kuteteza fumu, kupereka ulemu kwa fumu Sauli. Kodi tchimo nkukhala lotere? Sikuluma chala chokudyetsa kumeneko. Ndi chifukwa Yehova sadakhale chete. Tamvani abale okondedwa, kumapeto kwa nkhani imeneyi, 1 Samuel 31, asauli ndi amene adafa. Tsopano pulani imene adali nayo yakuti iwo akhoza kupha Davide sidatheke, iwowo ndi amene adafa. 1 Samuel 31, ndime yoyamba mpaka ndime namba 6, mawu a Mulungu akuti, tsono Afilisiti anachitanso nkhondo ndi Aisraeli, ndipo Aisraeli anathawa Afilisitiwo, kote kuti ambiri anaphedwa pa phiri la Gilibowa. Afilisiti anapanikiza kwambiri Sauli ndi ana wake, ndipo anapha Yonatani, Abinadabu ndi Malikiri Suwa. Nkhondo inakula kwambiri mozungulira Sauli, ndipo pamene anthu amauta anamupeza, anamuvulaza kwambiri. Tsono Sauli anawuza mnyamata wake wonyamula zida zake kuti, solola lupanga lako undiphe, kuopa kuti anthu osachita mdulidwewa angabwere kudzandizunza ine. Koma mnyamata wonyamula zida uja anachita mantha kwambiri ndipo sanathe kutero. Choncho Sauli anatenga lupanga lake lomwe nagwerapo. Mnyamatayo onyamula zida zake uja ataona kuti Sauli wafa, nayenso anadzigwetsa pa lupanga lake nafa naye limodzi. Motero Sauli ndi ana wake atatu, wonyamula zida zake, pamodzi ndi anthu ake onse anafera limodzi pa tsikulo. Kubwezera uku kunali kwa Ambuye, imfa ya mfumu koma ya manyazi kwambiri kamba kachipongwe. Nonse azipongwe, mathelo anu akhoza kukhala amanyazi. Bwanji mulape ndikuyamba kwatsopano? Mukhoza kukonza, nthawi ilipo, moyo wanu nkubweranso pachikale. Koma ngati simutero, matsoka onga adafikira Sauli Sakata pa moyo wanu. Lingalirani zimenezi musiku wa lero, ndipo Ambuye akuyankhuleni nakuunikireni mwapaderadera. Madalitso kwa inu pamene muunikiridwa ndi Ambuye. Amen.